Tũlike kĩwanzanĩ, masindano ma Safaricom Golf Tour nĩmatwaĩwa ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya golf vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ, vala kapteni wa golf vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, Charles Kĩmĩtĩ, aineena na vilingi wa maũvoo, waweta kana vena vata wa Akamba kwosa mathaũ ma golf na ũito, nĩkwĩthĩwa ti ĩla monekaa ta mathaũ ma athwii. Nake ovisa mũnene kambuninĩ wa Safaricom, ĩla nĩyo sponsor wa masindano aa, nĩwaweta kana kambuni ũũ nĩwĩyũmbanĩtye kũkĩlya iwango sya mathaũ vaa Kenya na Ũkambanĩ kwitũ. My name is Richard Gitahi from Safaricom. We are glad to be here today in Machakos Golf Club. This is the fifth leg of the Safaricom Golf Tour. Really, the Safaricom Golf Tour aims to demystify the game of golf. This is really, you know, the objective is to take it to the masses and to really to take it to the regions, just to ensure that the game of golf is embraced and played in the same manner as the other games. You know, Kenya is known for athletics, it's known for soccer, and these other, you know, major sports. And of course, there has been that perception of golf being an elitist sport. So Safaricom did come in just to try to demystify this and, you know, give it access, you know, to just the common mwananchi. Ĩmwe ya kwĩka practice ta mũndũ, lakini value ĩla nene, ona wasisya athaũki ala mathaũkĩaa ĩthaũ yĩ, mathaũkaa ĩthaũ yĩ ya golf, aingĩ nĩmakwataa mbesa mbingĩ kwa, kwoou, I think value proposition ĩla nene nĩ ya you can earn your living kutoka kũthaũka mchezo wa golf nene of this kind in Eastern Kenya. Yĩĩ nĩyo ya mbee ya Safaricom for the last, I think, 20, oh, no, no, not 7, 9 years. Na twĩna mũyo mwingĩ nũndũ wa Safaricom kũtwĩtĩkĩlya matũsponsor mũche. Ona andũ kũya lelũ no meona mũchezo ũsu ũndũ ũvangĩtwe wĩna kĩwa.